Malam, guys. Selamat datang kembali di Babe Podcast, di segmen ketua yang paling seru, yaitu Ngos-ngosan, Ngobrol Sadap, Ngobrol Santai. Tepuk tangan. Wuh. John, ini putri apa ini? Pake, wih. Beta kalo liat putri-putri bagini, beta senang. Senang atau klepek-klepek? Senang saja dulu. Senang saja dulu. Soalnya beta hidup ini selalu bersinggungan dengan putri-putri. Tapi malam hari ini katong kedatangan seorang Miss yang cantik sekali. Iya. Miss Youth Indonesia Maluku, Miss Efrita. Tepuk tangan dulu untuk Miss. Dan di sebelahnya Mister, ini tidak youth, old. Kaka Evo. Kaka Evo, tepuk tangan untuk luar biasa dua orang ini. Ini sebenarnya katong undang pada malam hari ini setelah desas-desus. Buat curhat-curhatan yang lumayan viral-viral akhir-akhir ini, ya. Iya, iya, iya. Tapi terima kasih kaka dua yang su datang. Terima kasih lai su ada waktu buat datang di sini. Ya, katong senang sebenarnya. Ya. Kaka dong pung kehadiran di sini. Tapi sebelumnya mungkin boleh nih kasi kenal, perkenalkan gitu, nama gitu. Biar katong penonton tahu juga. Iya. Silakan. Oke, teman-teman dan kakak-kakak semuanya, perkenalkan, saya nama Evita Tivena Lamerkabel, biasa dipanggil Ev. Dan sekarang Evita juga menjabat sebagai Miss Youth Indonesia Maluku 2025. Wih. Wih. Mewakili provinsi, Cok. Mewakili provinsi Maluku, Indonesia Maluku, Mas. Iya. Kalau kakak yang di sebelah? Kalau beta kebetulan saat ini kakaknya Efrita. Oke. Kakaknya Efrita, terus beta juga seorang MUA. Oh, oke. Terus sebagai seorang desainer otodidak. Ush, keren banget. Dan beta juga pernah menjabat sebagai Nyong Ambon 2013. Beta kira Efrita punya manajer. Oh, sekalian merangkap, Cos. Oh, iya, iya, iya. Maksudnya, hitung-hitungan budget hemat. Tapi sebelum katong bahas lebih jauh ya, soal sekarang perjalanan, panggilnya Ev saja. Ev saja. Ev, perjalanan Ev sampai akhirnya jadi Miss Youth Maluku ya. Sebelumnya, Ev, apa dulu? Pelajar atau Iya, umur berapa dulu ini? Sekarang Ev umur 15 tahun. Oh. Oke. Dan menjabat sebagai Miss Youth Indonesia 2025 dan sebagai pelajar di SMA Negeri 2 Ambon. Oh. Wih, keren, SMA Negeri 2 Ambon. Iya. SMA Negeri 2 Ambon, Anda luar biasa. Kayaknya SMA Negeri 2 Ambon itu banyak mencetak orang-orang entertain. Iya, bisa. Babe? Smansa. Smansa. Oh iya, Babe Smansa. Iya. Baku dekat lah. Baku dekat. Tetangga, tetangga. Tetangga. Iya. Satu lokasi kok. Satu lokasi, betul, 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 betul. Lalu, ini, beta tuh sempat cek-cek gitu ya. Ev juga tuh punya, sebelum sampai ke sini, punya perjalanan hidup yang sangat, sangat luar biasa lah, begitulah. Yang mungkin nanti Kaka Evo mungkin bisa bantu. Oke, cerita sedikit. Jadi Efrita ini dari umur 6 bulan, 6 bulan itu dia sudah melakukan operasi pertama. Hah? Ya. 6 bulan. 6 bulan. Umur 6 bulan. Umur 6 bulan. Belum tahu apa-apa. Jadi, di umur 6 bulan dia sudah melakukan operasi pertama, yaitu operasi, terus dia menggunakan kolostomi. Wow. Apa tuh? Kolostomi itu dia buang air di, maaf, buang air besar di perut. Oh, yang ada kantongnya. Oke, oke, ya, ya, ya. Dari 6 bulan itu ya? Dari umur 6 bulan. Oke. Jadi dari umur 6 bulan sampai umur 13, 14 tahun. Wow. Jadi selama itu 14 tahun dia hidup dengan kantong, kantong kolostomi. Setelah tujuh kali operasi. Wih. Ya. Jadi after tujuh kali operasi, makanya beta bilang anak ini anak hebat. Iya. Iya sih. Iya sih. Dari 6 bulan. Ya, 6 bulan. Dari belum merasakan sakit sampai merasakan sakit, sampai sudah sembuh, gitu, puji Tuhan, ya. Jadi, tapi, Ev, kalo di saat pake itu, kan namanya katong kecil ya, pengen main, pengen ini, pi skolah, itu bagemana itu? Itu kadang-kadang kalau dengan kantong sih susah ya, Kaka. Iya. Soalnya kan kalau fesesnya keluar kan penuh, otomatis kan pasti bau dan lain-lain kan. Iya. Itu pasti sangat mengganggu, apalagi kan di lingkungan pertemanan dan lain-lain. Iya, iya, iya. Itu dulu waktu sempat dengan kantong kolostomi sih, Ev dibully. Karena kan kalau dengan kantong kolostomi kan otomatis kalau sudah penuh, pasti kan bau, fesesnya kan pasti keluar bau gitu. Jadi kadang-kadang juga kurang nyaman. Iya, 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 iya. Iya, tapi untungnya setelah Ev sudah besar, umur 13, 14, Ev sudah tahu kayak cara tangani. Kayak misalnya mau keluar nih hari ini, otomatis jangan makan dulu. Itu. Kalau hari ini mau sibuk, oke, jangan makan hari ini supaya nanti saat kegiatan hari ini semuanya jalan lancar, seng ada yang keluar untuk ganggu gitu. Oke, tapi waktu Ev di umur-umur bisa dibilang kata 6, 7 tahun, 8 tahun itu kan umur-umur bermain ya. Betul. Itu bagaimana sih maksudnya Ev cara menghadapi istilahnya bulian gitu-gitu dari tamang-tamang gitu? Ev menghandle itu gimana gitu? Mungkin waktu umur 6, 7 tahun itu kan masih anak kecil. Iya, iya. Iya. Pasti kan kalau dibully kan nangis, sakit hati. Tapi kalau sudah beranjak besar, sudah mulai mengerti, sudah tahu ya, jadi ya bisa handle rasa tidak enak di hati kalau tiba-tiba dibully dan lain-lain. Dan juga waktu masih kecil kan belum terlalu mengerti, jadi kalau fesesnya keluar itu kadang-kadang juga mengganggu, gitu. Tapi Ev sampe skarang yang teman-teman yang buli-buli dulu dendam seng? Ya? Dendam seng? Dendam dengan Dendam. Dendam sama teman. Seng. Aman. Berarti Ev pikir itu hanya ya kasi beta semangat saja. Iya. Penyemangat saja. Penyemangat saja. Wih, keren. Justru itu jadi luar biasa sih untuk Ev sih. Karena yang Ev anggap orang-orang yang membuli Ev itu, Ev tidak akan anggap dong jahat. Iya. Ev menganggap dong tuh seperti membangun Ev punya motivasi, dan Ev juga menganggap dong bahwa dong tuh belum mengerti. Jadi seng papa. Keren sih. Seng ambil di hati. Mungkin karena dong belum paham dengan ini, belum paham dengan kolostomi, belum bisa mengerti Ev seperti Ev punya keluarga. Jadi dong, ya seng papa kalau dong kayak bully Ev, it's okay, Ev mengerti. Ev juga tidak dendam atau apa pun ke dong. Ya, ini dewasa sekali. Serius, tadi umur 15 tahun. Dari tadi dia bicara tuh kita kayak, "Kok dia bisa dewasa begitu ya?" Maksudnya di umur. Di umur kayak Kaka John di umur segitu, pasti sakit hati. Maksudnya 15 tahun tuh katong belum dewasa-dewasa amat gitu. Katong emosinya masih labil, babe masih balap-balap juga waktu itu. Tapi maksudnya untuk umur Ev sekarang yang 15 tahun, belum menginjak 17 tahun, Ev tuh sudah secara mental itu sudah sangat dewasa sekali. Dan itu keren sih. Itu mengagumkan, Ev. Iya. Itu luar biasa. Ini sebenarnya lumayan jadi apa ya? Jadi pukulan sih. Jadi tamparan untuk anak-anak lain yang cuma masalah sedikit, tiba-tiba jadi overthinking, terus ya, jadi apa istilahnya ini, yang menyendiri nih? Introvert. Introvert, iya kan? Iya kan? Sama kayak katong dolo jua kecil-kecil dong, kayak ketemu teman-teman yang, apalagi katong sekolah di sekolah negeri, yang pasti, "Eh, Cina, eh, Cina, eh, Cina, eh." Ya, padahal sekarang Cina yang kasi pinjam uang. No, maksudnya babe lumayan berdamai sama babe menyadari, ya, ternyata memang beta Cina ya. Seng bisa dioperasi jadi pribumi, seng bisa, seng bisa. Tapi itu maksudnya hal yang luar biasa, Ev bisa melewati tahapan itu. Iya, melewati tahapan itu sampe akhirnya umur berapa tuh? 13 ya, Ev, ya? Ya, 14 lah, kurang lebih 14. Tapi setiap bulian begitu pulang ada, ya namanya katong anak pasti katong lapor ke katong orang tua, mama, papa. Dan orang tua menjawab apa itu? Orang tua jawab, "Seng papa." Oh? It's okay. Biar Tuhan yang nanti lihat, biasa begitu tuh. Iya, kan katong di timur nih kan, kalo katong pung ana dapa buli kan, wow, se tunggu ana, iya to. Tapi berarti bisa dibilang orang tuanya Ev itu berhasil membentuk Ev menjadi pribadi yang sangat-sangat dewasa begitu, ya, bisa menerima keadaan kan. Buktinya di umur 15 tahun dengan pemikiran Ev kayak begini, itu sangat dewasa sekali dibandingkan dengan anak 15 tahun yang sekarang ya. Iya, padahal kan Ev dibilang kan masuk dalam golongan Gen Z. Iya. Iya kan? Harusnya. Gen Z ini kan mau yang segala sesuatu tuh praktis. Nah, itu. Tapi dengan bulian pun masih bisa, wah, keren sih. Proses-prosesnya mungkin, ya. Proses sih. Luar biasa. Itu umur 14 tahun ya? Iya, 14 tahun. Baru bisa akhirnya itu, lepas. Perasaannya bagaimana waktu itu setelah akhirnya? Setelah 14 tahun selesai semuanya sembuh, jujur lega. Happy, senang, karena otomatis kan bisa bebas main sama teman-teman tanpa pikir kantung penuh, gitu. Terus juga pasti beban orang tua juga terkurang. Ya, karena dengan F sembuh dan selesai, otomatis kan orang tua juga bisa istirahat, tidak terlalu pikir F punya kantong gitu. Apalagi kan mama papa juga sudah lumayan berumur gitu. Oh. Jadi ya happy, lega, puji Tuhan. Ya sih, beta dengar sa beta lega sih. Maksudnya beta juga ikut lega karena di momen-momen itu kan hitungannya baru kemarin dong berarti. Iya, 2023 Desember. Iya, berarti baru kemarin sekali akhirnya F bisa sangat-sangat lega begitu ya. Iya. Happy. Dan akhirnya sekarang berproses menjadi seorang Miss Youth. Miss Youth. Miss Youth nih dari tadi beta pengen tanya, Miss Youth nih apa sebenarnya? Oke, jadi Miss Youth ini dia bergerak untuk pageant. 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 Jadi dia pageant, dia seperti kayak kontestan kecantikan gitu ya? Kontes kecantikan gitu. Kontes kecantikan. Ya, kontes kecantikan, tapi versi youth, remaja. Oh, gitu. Oke. Jadi dia mengambil, jadi dia lebih, kebetulan ini adalah ajang pertama. Dia baru pertama kali diselenggarakan di Indonesia. Oke. Begitu. Dia baru pertama kali diselenggarakan. Terus, beta cerita sedikit tentang F. Jadi, waktu dia dengan kantung juga dia sudah senang dengan dunia fashion. Oh, serius? Ya. Oh, wah, kenapa? Keren. Jadi bukan baru-baru ya? Ya. Memang sudah dari dulu kayak macam. Jadi waktu dengan kantong pun dia ikut fashion. Hah? Iya. Wih. Keren sih. Gitu, sudah dari umur 13. 13, 12. Iya, 12, 13. Kenapa sampai tertarik dengan dunia fashion ini? Tertarik dengan dunia fashion kayaknya yang pertama karena kakak suka nge-handle Putri Indonesia, Putri Remaja. Oh. Kakak kan desainer makeup gitu. Iya, iya. Oh, gara-gara orang dalam. Iya. Terus kan F sering lihat kakak dari jauh kayak nge-handle Putri Remaja, Putri Indonesia, kasih latihan dong catwalk. F kan kayak lihat-lihat gitu saja. Terus dari situ F mulai tertarik untuk ikut lomba-lomba dan lain-lain. Berarti ada inspirasinya dari kakak ternyata. Iya. Orang dalam. Influence-nya memang dari kakak langsung. Keren. Terus, terus, terus. Oke, jadi di situ terus, Miss Youth ini kemarin sudah melakukan press conference. Oke. Press conference untuk pengenalan finalis gitu. Jadi Evrita sudah pergi, mungkin nanti kalau mau cek bisa cek di YouTube-nya Miss Youth. Miss Youth. Miss Youth Indonesia. Indonesia, itu oke. Di situ bisa lihat bahwa Maluku seng kaleng-kaleng. Bisa lihat penampilannya Maluku, itu beta bisa bilang di situ kita buktikan bahwa walaupun kita yang paling jauh, terus kita kemarin ada, ya, itulah. Gitu. Itu semua provinsi ada? Oh ya, semua, kebetulan kemarin tuh ada 20 provinsi. Provinsi. 20 provinsi saja yang ikut, karena ini memang ajang pertama. Tapi ajang pertama, tapi lihat press conference-nya saja itu sudah kayak grand final. Makanya kemarin orang bilang, "Oh, terus jadi juara apa?" Tapi itu baru press conference. Oh, baru press conference. Gitu, baru press conference, tapi boleh nanti dilihat, itu beta bisa bilang bahwa Maluku on top. Iya. Beta liat dia bukan di itunya, tapi beta liat di duduk di pesawat Hercules. Oke. Iya, di sosial media. Kalau menurut beta ya, dari segi penilaian beta gitu, ya, orang awam ya, beta rasa V ini betul-betul mewakili representasi cewek Ambon sekali. Ya. Oke. Iya. Katong dari look-nya, look-nya itu betul-betul kayak eksotis sekali kulitnya, betul-betul nona Ambon lah. Nona Ambon. Tidak pica-pica-pica ya. Tidak pica-pica-pica. Nona Ambon saja, nona Ambon hitam manis, bagus sekali begitu. Dan kayaknya sejauh ini su lama lai baru katong liat pageant-pageant yang look-nya itu nona Ambon sekali. Iya, iya, iya. Looks Ambon, betul. Nona look Ambon. Betul seng e? Betul. Beberapa. Beberapa. Ya, karena biasanya kan dong bilang dong dari Maluku, tapi lahir atau besar di kota besar, di Jawa. Jadi ya, ini baru pernah beta ketemu langsung nih. Jadi, ya, nona Ambon banget. Su nona Ambon banget, terus dari segi look-nya sangat-sangat nona Ambon, eksotis, cantiknya itu betul-betul cantik-cantik pante-pante Maluku lah gitu ya. Iya, iya. Terus wawasan. Wawasan. Iya. Public speaking-nya bagus sekali. Ya, public speaking-nya, ta pikir 15 tahun pasti ya ngomong masih ya sedikit belepotan lah, namanya anak-anak umur segitu, tapi dia punya gaya ngomong, wih. Bagus. Sangat, public speaking-nya teratur. Kayaknya pengaruh kaka juga ya, melatih juga ya. Iya, iya. Dia pung gaya ngomong sa kayak Enny Parinusa. Kayak kelihatan ini, aura putrinya tuh sudah keluar, aura miss-nya itu kayak macam elegan duduknya, ngomongnya itu teratur, tertata, ya, gitu. Itu sih. Dan itu kan akan selalu masuk di penilaian kan, gitu. Lebih paham lah, katong punya kaka pun lebih paham. Tapi nanti katong bahas, beta ada, katong akan nanti bahas di segmen berikutnya ini, ini lebih menarik lagi. Lebih menarik lagi. Lebih menarik lagi soal yang dia punya masalah kemarin. Kemarin, siap. Iya. Beta rasa kenapa sampe bisa duduk di pesawat Hercules? Kenapa sampe bisa duduk di Babe Podcast ya? Iya. Karena beta lihat dia, waktu beta lihat di sosial media, wih, ini Miss apa? Kenapa kasi duduk di pesawat Hercules? Apakah dia mau pergi berperang? Anak-anak muda sekarang dapa suruh latihan perang. Iya. Tapi katong akan bahas itu di segmen berikutnya. Iya. Tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai bareng Miss kita, Miss Youth Indonesia Maluku, Miss F, tepuk tangan. Wuh. Enak ya kalau panggilnya Miss F. Kemarin katong bahas lagi soal naik pesawat Hercules. Iya. Kanapa sampe bisa naik pesawat Hercules? Mo dengan ini, mo pi latihan perang. Kenapa tuh? Iya. Kronologinya sampe tiba-tiba F bisa naik pesawat Hercules. Iya. Kronologinya yang pertama, itu katong pergi untuk press conference. Di Jakarta? Di Jakarta. Oh, jadi itu bukan ajang kayak macam grand-nya atau grand final atau lain-lain, itu memang press conference saja? Bukan, itu press conference. Ya, itu untuk press conference dan itu kita diberitahu bahwa finalis harus hadir, gitu. Memang finalis tidak harus hadir. Memang ada beberapa finalis yang tidak hadir, namun katong merasa disayangkan ketika katong tidak hadir di press conference. Ah, itu kan penting sekali, ya. Penting sekali untuk brandingan. Brandingan, ya, untuk brandingan Efrita dan, apa, publik juga tahu gitu loh, ini Maluku begitu. Nah, sebenarnya kemarin kita sudah hampir give up, tidak berangkat. Hah? Ya. Oh. Hampir putus asa. Hampir putus asa, tidak berangkat. Terus karena kita pikir kita akan keep dananya untuk karantina dan, ya, karantina aja. Tanggal 1 nanti, 1 Agustus. Ya, ya, oke, oke. Ya, gitu. Karena kita keluarga sudah berusaha, namun kayak press conference ini kan, oh, untuk katong berangkat juga lumayan butuh biaya, iya, gitu, iya, seperti itu. Jadi akhirnya kita sudah, ya, menyurat ke sana kemari. Sempat menyurat, seng? Menyurat. Menyurat ke mana-mana saja ini? Oke, menyurat ke pemerintah, bahkan BUMN. What? Ya. Respon? Respon, ada yang merespon, ada yang tidak merespon. Ada yang responnya baik, ada yang langsung menolak, begitu. Oke, lebih jelasnya adalah waktu bawa, minta bantuan, bukan minta bantuan, sempat proposal ya? Proposal ke Dinas Pariwisata, gimana gitu? Ada respon seng? Ke Dinas Pariwisata pertama kita datangnya tuh awalnya hanya untuk membawa surat. Bulan apa itu? Bulan Mei. Oh, bulan Mei. Oh, lama dong. Bulan Mei, lama, lama, lama. Udah lama. Oke, jadi itu terkait dengan persiapan dia untuk karantina dan grand final. Oke. Jadi kita menyurat ke Dinas Pariwisata, Dinas Pendidikan, karena dia masih Iya, iya, iya. SMA. Iya, iya. Gitu, Kota Ambon juga, provinsi juga, begitu. Terus katong ke Dinas Pariwisata, karena beta pikir ajang ini lebih ke Dinas Pariwisata, ya. Lebih dekat, ya, lebih dekat ke Dinas Pariwisata. Katong pergi, pertama hanya untuk membawa surat. Gitu. Kebetulan sampai di sana, dong langsung bilang, "Oh, kebetulan nonanya ada. Naik saja langsung di lantai 2." Oke. Oke. Diarahkan. Diarahkan. Kebetulan kepala dinasnya pada saat itu tidak berada di tempat. Terus ada ibu sekretaris, dan ibu sekretaris bilang, "Oh, coba langsung ke lantai 2, ketemu dengan Bapak Kepala Bidang," gitu. Terus katong ngobrol, beta perkenalkan, ini Miss Youth Maluku, dia akan berangkat nanti. Jadi katong mungkin lapor, pertama katong lapor, karena kan dia bawa nama Maluku ya. Iya, nama provinsi nih. Nama provinsi, katong lapor, katong bawa surat keterangan bahwa dia sudah terpilih, begitu. Terus surat untuk legalitas ajang ini juga katong bawa. Karena dari pihak Miss Youth juga kasih, gitu, untuk legalitas. Ya. Terus katong minta beberapa bantuan. Pada saat itu, sayangnya. Minta bantuan, bukan minta yang lain. Iya, minta bantuan. Spesifikasinya? Spesifikasinya katong minta bantuan pertama akomodasi. Akomodasi. Ya, di situ sudah tertulis jelas. Pertama katong minta akomodasi, yang kedua katong minta untuk peminjaman beberapa gaun. Yang mustinya ada. Yang mustinya ada. Oke. Gitu ya. Gaun dinas, di Dinas Pariwisata, begitu. Terus yang ketiga, beta minta untuk anak ini dilibatkan di beberapa acara Dinas Pariwisata atau provinsi, begitu. Karena kan dia juga bawa Miss Maluku, iya, iya. Miss Youth Indonesia Maluku. Terus dan yang terakhir beta minta untuk adik ini ya paling tidak di-branding, kayak dalam artian dipergunakan lah, dimanfaatkan katong pung ade ini, betul. Minta support kayak dukungan up di sosial media, iya, gitu. Up di sosial media dan lain-lain, itu pun ditolak. Hah? Hari itu juga ditolak? Hari itu juga ditolak. Langsung ditolak secara, langsung dibilang seng bisa begitu? Iya. Ya, jadi bilangnya begini, beta di sini meluruskan, iya. Jadi beta pertama minta gaun, pertama akomodasi. Dengan alasan efisiensi anggaran dan lain-lain, beta pikir, "Oh ya sudah." Iya, iya. Oke lah. Tidak apa-apa. Iya. Gitu. Akomodasi katong mungkin dari keluarga bisa. Masih bisa lah. Masih bisa support. Iya. Gitu. Terus beta pikir untuk memudahkan, karena kalau lihat handbooknya Miss Youth ini, wah, gaunnya luar biasa ngeri. Iya. Gitu. Banyak. Banyak banget. Banyak. Terus akhirnya beta minta untuk pinjam gaun. Terus katanya gaunnya tidak ada. Dan katanya beberapa putri masih ada di putri atau tidak ada, begitu. Pokoknya bilangnya seperti itu. Akhirnya beta bilang, "Oh, berarti seng bisa nih." Oke. Terus beta pikir, ya, apalagi ya yang beta bisa dapat? Beta menawarkan lagi, "Pak, misalkan kalau bantu dia pung video profil ka, deng video catwalk challenge." Iya. Kan ada tim pariwisata tuh yang hebat-hebat nih, to, gitu. Beta minta tuh, jawabannya, "Ya, katong seng bisa." Karena? Kan dong pung kerjaan laeng jua ada. Hah? Masa jawab begitu? Oke. Gitu. Terus beta minta lagi untuk ade ini, paling tidak beta bilang, "Pap." Ini penawaran su paling banyak, banyak ini. Banyak, banyak. Oh, ini seng jadi, ini seng jadi, ini seng jadi. Banyak sekali. Banyak sekali. Terus beta bilang, "Pak, kalau gitu ini jua bantu branding jua." Ah, itu yang paling gampang satu, ya. Paling gampang itu tinggal di-up saja di sosial media ka, libatkan dia. Paling, beta sampe bilang ini, "Pak, yang penting dia duduk jua. Supaya branding dia to, dia ada kegiatan dan lain-lain." "Oh, kayaknya seng bisa deh. Soalnya kan katong ada putri pariwisata." Hah? Ya kan, seng semua kegiatan kan harus ada. Tapi ya beta deng dia langsung bilang, "Oh ya, sudah, tidak apa-apa, Pak." Katong menerima. Oh iya, oke. Menerima ditolak pada saat itu, katong menerima. Tidak ada perlawanan sama sekali. Tidak ada perlawanan sama sekali. Dan katong ingat bahwa kita tidak up itu. Iya. Kayak, "Ya sudah, Pak, terima kasih." "Ya sudah, Pak, terima kasih." Lalu F pung perasaan bagaimana itu waktu ditolak? Waktu ditolak tuh rasanya sedih. Sedih. Karena memang pasti bawa nama provinsi kan harapannya harus Harus dibantu gitu. Tapi manangis seng di kantor langsung tuh? Di kantor belum, tapi pas turun ke mobil di bawah. Air mata tumpah. Dia menangis di mobil. Kanapa seng manangis di kantor saja? Seng, miss, miss, miss. Harus tetap, ya, oh, iya, iya, profesional. Manner. Ya. Mannernya tuh saya harus tetap, sudah nanti di belakang saya baru menangis saya. Di sini tetap. Oke, jadi setelah itu terkait dengan kenapa dia berangkat Hercules, itu katong persiapan mandiri. Mandiri. Akhirnya dari situ persiapannya mandiri? Ya, persiapannya mandiri, katong berusaha menyurat ke beberapa orang, terus untuk persiapan itu, terus tiba-tiba bilang ada press conference 1 bulan sebelum, di bulan Juni, itu tiba-tiba ada kabar bahwa harus ada press conference. Nah, kita berdua dengan keluarga nih bingung nih, pergi atau tidak. Karena kan kita handle sendiri nih. Iya. Ya, lebih baik katong punya dana disimpan untuk Agustus. Jadi kita lebih baik tidak ikut press conference, gitu. Tapi katong dua seng berhenti berjuang, gitu. Seng menyerah. Seng menyerah. Dia tidak menyerah. Oh, good. Karena gini, coba kita jelaskan advokasinya dia. Kenapa F deng kaka seng menyerah? Oke. Karena memang di ajang ini, advokasi yang F bawa itu limitation is unlimited. Keterbatasan tidak memiliki batas. Jadi mau kekurangan apa pun yang ada di provinsi dan lain-lain, itu bukan menjadi suatu hambatan untuk F berangkat ke Jakarta dan tunjukkan itu siapa Maluku. Iya sih. Miss Youth Indonesia Maluku pilih langsung. Keren ya, dia bicara itu merinding ya. Iya, jadi dia punya advokasi itu dari awal seperti itu, karena dia punya yang 700 jahitan dan lain-lain, dia mau menginspirasi orang, dia bilang 700 jahitan? Iya, 700 jahitan dan tujuh kali operasi luar dalam. Tujuh kali operasi. 14 tahun dia hidup deng kantong, cuman ditolak Dinas Pariwisata. Oh, tidak mempan. Tidak mempan, tidak mempan. Betul. Gitu. Saya sudah banyak ditolak oleh teman-teman Dinas Pariwisata. Tidak apa-apa. Maju, maju. Dinas Pariwisata provinsi ya, provinsi. Dalam hal ini Maluku. Terus, setelah itu langsung beta deng dia berpikiran, kebetulan katong tante itu kolonel Angkatan Udara. Mantan. Mantan purnawirawan. Ini yang paling terakhir sudah. Ya. Terus, tapi tanpa tante tahu. Nah. Oke. Tanpa tante tahu, karena katong pikir, karena katong tante kebetulan ada di Jakarta. Iya, iya, iya. Oke. Jadi, katong bilang, "Sudah, F, katong jalan-jalan aja ke TNI AU." Langsung. Itu sendiri? Sendiri. Sendiri. Oh, jalan-jalan saja. Jalan-jalan saja. Ya. Terus sampai di depan langsung katong bilang, langsung katong kebetulan beta filenya masih ada, beta langsung menyurat. Menyurat ke Danlanud. Oh, keren. Dan untungnya direspon sangat baik. Langsung, langsung. Sangat baik dan sangat cepat. Langsung. Pada saat itu sampai di depan, maju ke dalam, Sespri bilang, "Oh ya, oke, siap, berangkatkan." Dan tidak tahu kenapa alam mendukung. Kenapa beta bilang alam mendukung? Itu H-5 hari sebelum keberangkatan. Dan tiba-tiba Hercules mau berangkat di tanggal 17. Wah. Tanggal 18-nya dia press conference. Wah, keberuntungan sekali ya. Padahal Hercules itu 1 bulan satu kali. Iya, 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 biasanya. Beta belum pernah naik Hercules sih, gitu. Nonton dolo pernah. Nah. Tapi itu langsung tuh. Oh, langsung. Wih. Bapaknya langsung bilang, "Oh ya, sekarang kirim KTP, kirim semua, akte kelahiran dan lain-lain, siap berangkat." Wih, berarti Angkatan Udara lebih Dinas Pariwisata. Responnya lebih cepat daripada Dinas Pariwisata. Mungkin karena pada saat itu juga katong ketemu Pak Jerry, Pak Yeri, itu antua juga kenal beta punya tante, antua bilang, "Oh, Ibu Kolonel Els punya saudara," gitu, karena pikir juga ini juga katong masih ada hubungan dengan Angkatan Udara. Iya. Jadi saat itu langsung dong bertindak cepat. Begitu. Oke. Walaupun beta tanta pada saat itu tidak ada, tapi pas dong lihat marga, dong bilang, "Oh, Ibu Elsye punya keluarga," dan ya katong menyurat, tetap menyurat, tetap menyurat, ya, tetap ikut prosedurnya. Ikut prosedur, oke. Katong tetap ikut prosedur. Gitu. After, ya, lain-lain, proposal. Proposal semuanya. Wah, berarti sangat-sangat beruntung ya. Gitu. Akhirnya. Karena pada saat itu kalau Hercules, ini beta mau ngomong di sini bahwa pada saat itu kalau misalkan Hercules tidak bantu, Pak Danlanud tidak bantu untuk Efrita naik Hercules, mungkin kita give up dan tidak pergi. Gitu. Dan beta senangnya karena kita berangkat di sana, walaupun dia naik Hercules, Maluku bersinar di panggung itu. Weh, terima kasih Pak Lanud untuk dukungannya. Terima kasih, Pak. Berkat akhirnya ya, akhirnya katong bisa bawa katong punya miss sampe di ajang conference. Conference. Ya. Press conference. Press conference gitu. Terima kasih, Pak Hanut. Oke. Sapa tau besok-besok kan beta. Sapa tau kan. Ya, paling bingung mau bagaimana. Pak Hanut bilang, "Se nai sa, nanti waktu di atas se." Baru dibuang. Namble lapas sudah. Tapi luar biasa. Dari ceritanya tuh memang akhirnya katong bisa tangkap bahwa memang usaha tuh seng mengkhianati hasil. Iya. Jadi itu bentuk usaha dari katong keluarga gitu. Iya, iya. Luar biasa. Gitu, bentuk usaha dari katong. Jadi katong seng duduk. Iya, iya. Gitu, katong seng cuma berdiam diri, tapi katong mau berusaha. Begitu. Dan waktu berangkat, momennya di-up lah, di-up sama salah satu media. Media, betul. Boom. Iya. Diangkat lagi oleh salah satu influencer, meledaklah. Iya. Kisah yang viral-viral tuh dia paling suka tuh. Meledaklah, diangkat oleh sang informan A1 Kota Ambon, Ethen Depay. Boom. Meledak. Meledak. Meledak dan akhirnya banyak orang notice. Iya. Dan akhirnya banyak pihak mengkonfirmasi. Iya. Termasuk dari Dispar. Dispar provinsi. Provinsi, ya, benar. Langsung konfirmasi. Iya. Iya. Jadi, pada saat itu, oh ya, di sini, pada saat itu katong tuh tidak ada respon gitu. Maksudnya, ya udah berangkat Hercules, pada saat itu ada yang ngeliput dan lain-lain. Katong biasa aja. Biasa aja. Sebenarnya tujuannya, ya udah, yang penting diliput, kita udah. Ya, gitu. Karena katong juga seng tau tiba-tiba sampe sana su ada liputan dan lain-lain. Terus beta bilang ke dia, "Sudah, tidak usah pikir itu, enjoy the show, tampilkan yang terbaik buat Maluku." Gitu. Beta pikirnya, beta bilang ke dia, dan puji Tuhan dia tampil tuh, wah, energik dan semuanya bagus. Terus tiba-tiba beta kesal. Kesal, marah. Ketika ada berita yang bilang menyalahkan Miss Youth Maluku. Menyalahkan dalam kategori apa ini? Nah, itu, beta juga kurang tahu, mungkin nanti tanya ke beliau. Iya. Beta sempat baca beritanya menyalahkan karena tidak mengkonfirmasi. Ya, tidak mengkonfirmasi dan tidak ada komunikasi. Komunikasi. Ya. Lalu, yang pi di kantor tuh? Nah, itu yang membuat emosi. Itu yang beta buat emosi karena katong pergi. Katong datang. Katong ditolak. Ditolak, walaupun memang beta tidak menyalahkan bapaknya sebenarnya. Dalam hal ini beta tidak mau menyalahkan Bapak Kepala Dinas. Ya, karena kalau dari katong lihat dari runtutan kejadian, sebenarnya informasinya seng sampe ke orang tua. Langsung ditolak di saat itu juga. Ya, ditolak langsung di kepala bidangnya. Iya, berarti secara strukturnya berarti informasinya seng sampe ke orang tua. Ya, karena di hari yang sama, di saat surat rekomendasinya sampe, langsung ditolak juga. Gitu. Dan pada saat itu tuh, katong bawa proposal, akhirnya disuruh kayak, "Oh ya sudah, bawa balik aja." Hah? Berarti sebenarnya proposalnya tidak tinggal? Tidak, kan itu katong bawa nih. Iya. Ya, minimal kan kalau di kantor begitu kan, apalagi katong bawa nama provinsi kan, ya sudah. Kalau memang menolak secara halus, minimal ya sudah, nanti taru beta sampaikan. Karena pas katong mo pergi, beta bilang kata, "Pak, ini katong taru saja." "Oh, seng apa-apa, bawa sa nyo." Oh, jadi ya satu sisi sebenarnya apa yang orang tua sampaikan itu sebenarnya juga tidak salah, Pak. Iya, ya, karena tidak salah, karena orang tua seng dapat informasi. Betul. Karena beta yakin setelah di-cut langsung di situ, ya, seng mungkin dong lanjutkan lai kalau, "Pak, tadi ada orang yang datang gini, gini, gini," gitu. Jadi mungkin untuk penyampaiannya Antua penyampaiannya seperti itu, terus beta marah. Terus seng lama antua hubungi beta. Itu after, setelah press conference. Itu beritanya naik pas dia mo naik panggung. Wow. Makanya beta kesal. Iya. Itu kesal sekali tuh, Efrita mo naik panggung. Tapi itu Ef belum tahu, kan? Oh, tidak, tidak, beta tidak boleh mengganggu memang. Tidak, tidak boleh mengganggu. Terus bapaknya chat bilang, "Pak, biarkan Efrita fokus dulu, after acara kita telepon." Iya. Nah, saya telepon, teleponan sama Bapak Kepala Dinas. Lalu apa yang Bapak sampaikan? Bapak bilang, "Oh nyong, beta tidak tahu, beta baru tahu nih kalau ternyata datang," begitu. Beta bilang, "Oh iya, Pak, untuk masalah seperti ini," beta marah. Langsung beta bilang, beta marah ke Bapak karena Bapak mengeluarkan statement menyalahkan, begitu. Setelah itu, ya sudah, beta setelah itu, beta bilang, "Pak, gini aja, Bapak urus saja dengan urusan Dinas Pariwisata dengan, apa, sistemnya, sistemnya Bapak, iya, birokrasinya Bapak, birokrasinya. Intinya kita waktu itu ditolak, Pak. Iya. Begitu. Ini terus, mau lanjut dulu nih, Pak, gitu. Ya, ya, katong mau lanjut, terus antua bilang, "Iya, beta nonton kok sampe abis," gitu. Wih. Itunya apa, videonya beta, press con-nya, beta bilang kata, "Ya kalau nonton sampe abis ngapain, Pak? Harusnya bantu dari awal dong." Gitu kan. Katong akan lanjut di segmen berikutnya, basudara semuanya. Tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai, masih dengan Miss Youth Indonesia Maluku, Efrita. Tepuk tangan lagi untuk Efrita. Akhirnya, akhirnya, kepala dinas nonton. Kepala dinas nonton. Perform dari Efrita. Efrita, betul. Gimana tuh? Beta penasaran. Beta tuh sempat lihat video waktu tampil tuh kayak energinya tuh kayak wow, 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 wow. Perasaannya bagaimana tuh? Bagaimana? Happy, senang. Karena kan banyak yang terjadi di Maluku kan. Iya, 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 iya. Terus juga walaupun banyak keterbatasan yang Ef hadapi untuk ke ajang nasional Miss Youth Indonesia ini, Ef ingin berikan yang terbaik, ingin menunjukkan di press conference bahwa Maluku itu bisa. Nice. Walaupun banyak hal yang terjadi ya di Maluku kemarin-kemarin, Ef ingin tunjukkan, Ef ingin di-notice sama semua portal pageant nasional dan finalis lain. Ef sangat happy karena pada press conference itu, semua finalis itu dites dance-nya dan semua-semua. Puji Tuhan, karena Ef bagus, Ef ditaruh di paling depan. Spotlight. Dan dapat spotlight. Langsung. Ef sangat bersyukur ya, karena Ef bisa ditaruh di depan. Karena dari situ kan semua bisa notice. Iya, iya, iya. Karena kalau misalnya brandingannya dapet. Iya. Karena kalau misalnya kan yang sudah terjadi kemarin-kemarin, terus Ef tidak tampil maksimal, ditaruh di paling belakang kan otomatis tidak di-notice toh, Kaka. Iya, iya, iya. Makanya sih. Ef berusaha sekali buat yang terbaik saat GR latihan, dan akhirnya, puji Tuhan, Ef bisa tampil yang terbaik pada saat press conference. Itu banyak tuh komentar tuh. Iya. Komentar tuh banyak. Lumayan. Us, masa ada satu komentar yang beta baca tuh, masa bagus-bagus bagini seng dapa support bagimana? Iya, toh? Betul. Ada yang juga bangga juga, bangga, betul. Maksudnya, Ef tuh berhasil mempresentasikan cewek Ambon, Maluku. Cewek Ambon, Maluku sekali yang karena satu-satunya peserta yang kulit eksotis. Eksotis, ya, ya, jadi betul-betul benar-benar ini nona Ambon sekali nih, betul, betul, betul. Nona Ambon banget, bukan nona Ambon pica-pica. Bukan pica-pica, nona Ambon aja. Nona Ambon saja. Pica-pica tuh. Tapi akhirnya, itu merupakan satu kebanggaan yang luar biasa, meskipun akhirnya di belakang. Di belakang, ya. Tapi setidaknya penampilan itu Pak Kadis nonton. Iya, Pak Kadis nonton. Iya. Puji Tuhan, nonton-nonton, gitu. Nah, terus setelah itu juga, oh, sebelum katong berangkat, H-3, itu di tanggal, oh, after dari katong ke Danlanud. Nah, itu, katong akhirnya coba lagi untuk pinjam baju. Karena, sempat coba lagi? Ya, katong sempat coba lagi. Berarti ini, oh, yang kedua. Pencobaan yang kedua kali? Ini untuk Dinas Pariwisata Kota. Oke. Oh. Ya, Dinas Pariwisata Kota, thank you. Thank you, cuma bilang itu aja. Dinas Pariwisata Kota. Di-support. Lewat, ya, lewat Pak Bodiwin, thank you. Itu H-3 sebelum katong berangkat. H-3 sebelum berangkat. Jadi, beta bilang bahwa dong bantu katong itu sebelum viral. Hah? Ya, untuk Dinas Pariwisata Kota ya, kota, iya, lewat Pak Bodiwin, itu dong bantu katong untuk satu baju, pinjam. Berarti kota ni lebih support daripada provinsi? Mungkin seperti itu. Sama, sorry, Taman Budaya. Taman Budaya Kota Ambon. Oh. Itu dong support Efrita untuk ajar dia dance, nari, untuk dia punya video talent. Wih. Katong sampe langsung dong bilang, "Oke, besok kita latihan." Latihan dan lain-lain. Langsung, seng ada tanya, seng ada tanya apa-apa. Iya, iya. Gitu. Kebetulan beta juga alumni dari Taman Budaya, sempat waktu SMP ada di Taman Budaya, jadi dong bilang, "Oh, Kaka Efot pung ade, Kaka Efot katong support." Begitu. Menariknya adalah dari banyak rangkaian yang telah dilalui setelah akhirnya viral ya. Iya. Rencananya juga sebenarnya kan seng viral toh. Rencananya seng viral. Atau cuman pengen berusaha. Ya, niatnya itu kan cuman berusaha. Iya, betul. Tapi akhirnya yang beta dengar tuh banyak sekali bantuan yang seng terduga. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Banyak orang yang betul-betul mensupport. Support, kayak langsung kayak macam, "Ah, katong support," begitu. Iya, betul sekali. Itu lewat viral kemarin, katong puji Tuhan ada orang-orang baik. Beta bisa minta seng untuk mungkin ada beberapa pihak yang mungkin dong seng mau disonding gitu kan. Iya, tapi mungkin di kesempatan ini mungkin F atau Kaka mungkin mau menyampaikan terima kasih mungkin ke pihak-pihak yang luar biasa. Ya, luar biasa. Oke. Kayaknya banyak, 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 banyak ya. Dari sini katong bilang bahwa beta berpikir bahwa dulu beta sempat bantu-bantu Putri Miss Grand, Yeslin Kota Dini, Miss Grand Indonesia, Maluku, terus ada Olivia Tuasuun, Putri Pariwisata juga beta bantu. Dari situ beta pikir bahwa beta ketika bantu orang dengan tulus, beta yakin beta pung ade. Ya, iya, iya. Ya, ya. Gitu. Jadi, kemarin banyak orang baik, dua desainer hebat Indonesia support gaunnya Efrita. Dua desainer? Ya. Iya, dua desainer nasional. Dua, ini desainernya nasional. Nasional. Bisa sebut namanya? Gaunnya pernah dipakai Miss Grand Indonesia di Thailand. Serius? Ya. Bisa sebut nama? Masih rahasia. Masih rahasia. Aduh. Pokoknya lihat dia punya gaun nanti dipakai, kan? Lihat gaunnya akan dipakai dan gaunnya gong. Sangat indah, sangat indah, gitu. Terus, beta mau ucap terima kasih yang Dinas Pariwisata dan Lanud khususnya, Ibu Kepala Desa Poka. Oke. Karena kebetulan F juga anak tinggal di Poka. Oh, anak kompleks, anak kompleks. Anak kompleks. Ibu Kepala Desa Poka, terima kasih untuk supportnya. Bukan hanya bentuk materi, tapi beliau juga moral, moral, dukungan, itu yang katong sangat penting. Ketika Efrita datang, Anto bilang, "Ade, pokoknya sampai sana semangat." Itu yang katong perlu sebenarnya. Sebenarnya itu sih yang katong perlu sih, dukungan moralnya. Dukungan moralnya. Beta lihat Anto pada saat itu, Anto dukung Efrita sampai, wah, moralnya. Beta rasa sebenarnya tuh katong mungkin akan paham ketika hal teknis itu susah. Susah. Tapi katong tuh sebenarnya yang katong butuhkan dukungan moral. Dukungan moral, betul. Katong balom bisa bantu apa-apa, tapi katong mohon supaya kamu berusaha ini dong untuk dia. Itu kan juga katong merasa kayak macam apa, ya. Betul. Hal-hal yang bersifat teknis tuh sudahlah. Sudahlah, gitu. Iya. Terus, oh, satu lagi, Kak, dari Eluma Project. Ah, Om Rocky. Kak Om Rocky. Kakak Om Rocky dan keluarga. Dan keluarga. Wah, keren sih. Beta sangat terima kasih sekali, Kakak. Gitu. Terus, oh, Hotel The Natsepa. Hotel The Natsepa. The Natsepa Resort and Conference Center. Pak Maguel. Pak Miguel. Yang memang siap dia punya, itu, itu betul-betul katong sampai itu, Pak Miguel, GM-nya, seng baca lai. Antua langsung bilang, "Support full Efrita, full The Natsepa, dia bisa pakai." Oh, ya, keren. Wih. Sampai dikasih kamar. Sampai dikasih kamar. Dan diajarkan kemarin ini yang tadi katong baru selesai, tadi pagi katong baru selesai untuk diajar table manner. Table manner. Karena nanti kan saat nasional itu kan ada gala dinner dengan seluruh. Oh, jadi juga kasih insight juga. Oh, keren, keren, keren. Makanya beta bilang, bentuk-bentuk hal seperti ini nih yang katong perlu, bukan cuma bekal-bekal itu tuh, mannernya itu, betul, betul. Bukan hanya money. Ya, itu. Jadi seperti itu di Natsepa Hotel, Kak dari Eluma, itu, antua support dua video Efrita. Bagus. Beta lihat videonya, keren. Videonya boleh ditonton, wah, itu gong banget, gong. Catwalk challenge. Catwalk challenge dan video profil menyusul di tanggal 1 nanti. Itu support dari beliau. Sangat luar biasa. Bagus. Beta su lihat videonya, keren. Itu 0 rupiah. Thank you, Kak. Ya. Thank you, Om Rocky. Luar biasa. Kak, thank you. Om Rocky nih, sarange. Beta tuh senang di apa, terlepas dari memang katong punya banyak kesulitan ya. Iya, betul. Tapi ternyata di Ambon itu banyak orang-orang yang sangat peduli dengan hal-hal kayak begitu. Iya. Yang supportnya itu seng main-main gitu. Betul, betul, Kak. Terus ada satu hamba Tuhan yang beta bilang di Jakarta, Beliau tidak ingin disebut namanya. Beta sangat ingin sekali untuk sebut beliau punya nama, sangat ingin sebut. Sangat ingin orang-orang tahu bahwa beliau itu sangat baik. Baik, itu beta deng Efrita abis dari antua kantor, katong dua nangis karena betul-betul kayak, oh, mujizat Tuhan terjadi sih. Gitu. Antua bantu katong punya tiket pulang pergi, dan antua bilang, "Siap, mau butuh apa saja, tinggal telepon Bapak." Langsung dikasih nomor. Langsung dikasih nomor telepon pribadi beliau dan bilang, "Ade Efrita tidak perlu pikir yang ada di Maluku. Hah? Fokus saja untuk ajangnya. Ajangnya. Tampilkan yang terbaik." Luar biasa ya. Gitu. Jadi beliau Dan seng mau disebutkan namanya. Tidak mau disebutkan. Bahkan katong mau minta foto tidak bisa. Antua bilang, "Seng usah lai. Beta bantu saja." Jadi dari uang ada di situ kan ada kita punya uang, ada biaya untuk karantina dan lain-lain, itu full dari beliau. Support dari antua. Ya, full dari antua. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Bapak. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Beta tau Bapak seng mau disebutkan namanya, tapi kalo beta main-main ke Jakarta, tolong, Pak. Sapa tau. Itulah, dari situ banyak orang baik yang membantu, terus Dan juga bantuan baju-baju, gaun-gaun dari Hagamoy. Oh iya, Hagamoy. Hagamoy? Iya. Mia Kaya. Dia kasih berapa tuh? Kayak gaun-gaunnya ada berapa pasang? Gaun yang dikasih sekitar 10. Oh, banyak dong. 10. Ih, banyak. Oh, secara perlengkapan, Miss tidak usah khawatir sih. Iya, ada 10, tapi ya lumayan, karena lewat Miss Youth ini ada sekitar 27 gaun yang Evita harus siap. Ini keren banget. Ini keren. Berarti ya dari penolakan tuh banyak yang, banyak yang support. Iya, iya. Yang support. Banyak yang support. Kakak Mia Kaya. Iya. Tania Jennifer Kaya, Putri Batik. Putri Batik 2023. 2023, ya. Thank you, Kakak. Sama-sama alumni juga SMA 2 dia. Terima kasih juga untuk itu, media-media yang meng-up. Iya. Iya. Media-media yang meng-up beberapa perjalanan katong, begitu, itu katong thank you sekali. Dan untuk ini, Eten Depay. Eten lagi. Eten, Eten, Eten keren, Eten, Eten. Dan, ya, harus katong, ya, betul. Ini kalo dari Eten punya speak up itu akhirnya orang semua. Thank you to Babe Podcast. Beta berani speak up di sini karena selama ini kan katong dua diam. Oke. Bayangkan dari katong berangkat sampe sekarang tuh katong diam sampe katong tiba di Ambon karena beta pikir bahwa biarkanlah katong bekerja dulu, fokus terhadap karantinanya Efrita, kebetulan videonya semuanya sudah selesai dan persiapannya sudah 95% lah. 5%-nya tinggal Efrita punya mental saja untuk ke sana. Makanya beta mau ke sini untuk, ya, ngobrol, katong curhat apa yang terjadi. Kasih keluar unek-unek lah, biar juga. Thank you to Babe Podcast, bikin katong santai, bikin katong mau untuk seperti ini. Jadi, ya, begitu. Dan thank you untuk Kak Kevot punya teman-teman. Kakak Yas, Kakak Na, Kakak Geren, dan ada Yas yang mana ini? Yas yang mana? Karena Kak Kevot teman-teman itu sangat support, tanpa mengharapkan imbalan apa pun. Itu F sangat berterima kasih untuk Kak Kevot punya teman-teman. Dan maaf kalau tidak ada yang disebut, F juga tidak terlalu hafal Kak Kevot nama. Tapi katong bisa lihat sini campur tangan Tuhan luar biasa ya. Ya. Nah, Kak, ya. Itu luar biasa sekali. Campur Tuhan tuh beta rasa, ya katong, beta rasa intinya katong berbuat baik saja. Biking bae dapa bae. Biking bae dapa bae. Gitu. Katong seng akan dapat imbalan dari orang yang katong bantu, tapi pasti dapat dari orang lain. Iya, beta yakin. Luar biasa. Senang sih. Iya. Tong, kalo katong sih sebenarnya lebih ke, mungkin dengan banyak hal yang sudah terjadi dan banyak dukungan par F tentunya, ini bisa menjadi apa ya, justru semangat par F. Ya. Iya. Bahwa ini dukungan banyak, samua orang tuh mensupport beta, berarti ini jadi bensin ya. Ya. Bensin baru lagi untuk F, kayak lebih semangat lagi untuk bisa performnya lebih gila-gilaan, kasih yang terbaik. Sebenarnya dong tahu bahwa pasti F kasih terbaik begitu. Karena semua yang mendukung tuh seng pernah mengharapkan apa-apa. Dong cuma pengen dong kasih terbaik. Jadi sebenarnya F jua seng perlu anggap beban. Karena kalo beta yakinnya sih, F pasti akan gila-gilaan nanti untuk menampilkan semuanya. Gitu sih. Siap. Ya, untuk masalah-masalah yang terjadi belakangan, mungkin setelah katong tarik-tarik dan katong lihat, kayaknya ini masalah miskomunikasi. Komunikasi, ya. Ya. Sebenarnya miskomunikasi saja. Dan katong lihat juga sebenarnya dari Pak Kadis pun ada niat baik juga. Ya, ya, niat baik untuk hubungi juga. Hubungi, betul. Ya, ya, ya. Jadi kemarin sempat ada video klarifikasi Pak Kadis terhadap cuitan tentang menyalahkan NIS. Ya. Katanya Anto terlalu reaktif dan lain-lain terhadap dinas yang kemarin miskomunikasi karena tidak membantu. Itu permintaan maafnya, Pak, kita terima. Ya. Itu katong terima dengan segenap hati, katong juga sudah memaafkan beberapa kesalahan. Ya. Gitu. Tapi kemarin beliau bilang bahwa ingin membantu, mendukung 100% untuk dari karantina sampai grand final. Iya. Katanya begitu. Karena kemarin Anto bilang katanya kemarin cuma press conference. Iya, iya. Tapi, Pak, tidak mungkin dalam seminggu ini kita menyiapkan itu karena kita sudah menyurat dan ketemu dari Mei. Dan katong terima kasih Bapak mau bantu. Bukan tidak mau ya, tapi memang karena waktunya sudah mepet sekali. Ya, waktunya sudah mepet sekali. Dan F juga musti fokus untuk ajangnya, betul, betul. Dan kebetulan semua persiapannya sudah aman. Aman, sudah 95%, puji Tuhan semuanya sudah aman, tinggal mental dia saja, dan tinggal dukungan dari seluruh masyarakat Maluku untuk like, komen di setiap postingan NIS Youth Indonesia. Ya, tolong ya, teman-teman. Bantu katong support, katong punya ade ini supaya. Tanggal berapa tuh? 7 sampai 5. 7 sampai 15. Grand finalnya di tanggal 15. Ya, grand finalnya di tanggal 15 nanti, gitu. Jadi, rasa katong butuh dukungan masyarakat ya, untuk katong buktikan bahwa pengaruh sosial media Maluku tuh gila. Keren, keren, keren. Katong anak-anak Maluku jua bisa. Bisa, ya kan? Gitu. Jadi, terus beta juga terima kasih ke katong pung keluarga. Iya. Kaka, katong pung keluarga yang, ya, sedikit banyak sangat membantu, support dalam hal moral. Itu garda terdepan itu. Iya, garda terdepan itu selalu dong ada di depan, dan orang-orang beta lihat bahwa naik Hercules begini-begini, mereka seng tahu bahwa di belakang itu keluarga mempersiapkan gitu loh. Kita cuma, kemarin tuh kita naik Hercules cuma untuk press conference. Begitu. Tapi untuk karantina dan grand final itu puji Tuhan keluarga juga mendukung. Ya, ya, pasti, itu pasti. Iya. Luar biasa, tepuk tangan dong untuk ini, apa pun hasilnya ya, apa pun hasilnya katong tuh bangga dengan F karena F sudah berani menunjukkan bahwa di balik katong punya kekurangan itu bukan jadi hambatan par katong untuk seng melakukan apa-apa, tapi bahkan belum ajangnya saja F sudah membuktikan bahwa seng perlu putus asa. Iya, iya. Itu keren gitu. Itu keren banget. Itu keren banget, sesuai dengan F punya advokasi. Ah, itu. Iya. Itu. Dan F sudah membuktikan bahkan sebelum ajang itu jalan begitu. Jalan. Dan beta rasa teman-teman yang menonton ini pun sebenarnya harusnya teman-teman muda khususnya ya, terinspirasi dengan F. Mensupport. Mensupport gitu. Like. Iya. Katong berharap F ya, untuk ke depan selalu menjadi inspirasi untuk anak-anak muda, dan sukses untuk ajangnya nanti. Nanti, oke. Mungkin, semoga bisa juara 1. Amin. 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 Katong berharap ya. Amin. Amin. Katong berharap. Kalau dia juara 1 kan Maluku nama terangkat. Iya. Nanti kalau seandainya ini datang lagi ke sini. Ya. Pasti. Nah, ya, datang lagi. Katong ngobrol-ngobrol pengalamannya seputar pageant begitu, karantinanya dan lain-lain sebagainya. Terakhir mungkin ada yang pengen F sampaikan terakhir untuk teman-teman, basudara semua yang ada di Maluku. Untuk teman-teman, basudara yang ada di Maluku, tolong dukung dan support F selalu pada nanti grand final Miss Youth Indonesia Maluku, eh, sorry, Indonesia 2025. Karena dukungan dan support dari basudara dan teman-teman di Maluku itu sangat penting dan sangat berharga untuk F. Dan juga pesan yang mau F sampaikan, untuk teman-teman basudara yang ada di Maluku, jangan pernah menyerah, jangan pernah berhenti untuk meraih mimpi, walaupun banyak sekali hambatan dan keterbatasan dalam hidup ini. Tetap semangat, karena katong samua Maluku bisa. Asik. Evita, Miss Youth Indonesia Maluku 2025. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Dong su datang main-main di sini. Thank you, thank you sekali, Kak. Katong seng bisa bantu banyak. Siap. Tapi katong cuman bisa kas support dengan apa yang katong bisa support. Tentunya dari katong Babe Podcast, katong doakan semoga lancar-lancar. Semoga lancar. Dan semoga teman-teman yang nonton ini bisa, jang lupa tanggal 7 sampai 15 itu support, bantu, voting, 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 voting tanggal 15, apalagi grand final, toh. Grand final, betul. Katong buktikan kalau bisa loh anak Maluku tuh Iya, betul. menguasai ajang-ajang ini di nasional. Nasional. Gitu. Terima kasih. Terima kasih, Kaka. Terima kasih banyak. Datang main-main. Terima kasih. Terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menonton katong punya ngos-ngosan episode yang luar biasa ini. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe. Like, share, dan subscribe. Oke, sampai jumpa lagi di episode-episode yang menarik lainnya di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai.